Hercules! Napalabas, naglaban da Encantada diwan ken ti uleg. Ngem iti saan na nagbayag, imatras mutla ang ti uleg, ket saanen ang nagparangpay kini Encantada diwan. Nakunamat ni Encantada diwan kini Hercules. Anasken amaamuan na no kasano ang naparmek ni Encantada diwan dagiti kabusor na. Iti daytamot lagun daway, binilin ni Encantada diwan ni Hermano. Nagpaknida pay laeng iti adayo, tapno saan da mairaman iti panaglaban da kini uleg. Kabayatan na, agsarsarita da Encantada diwan ken Hercules. Itagagayem, denggan nyo tituloy ti makalawas a serye tayo Anapol 1. Ti Mortal a kabusor ni Encantada diwan. Dito'y drama tayo, Hercules! Binantayak dagiti tattao, tapno saan adang ranti uleg a kabusor ko. Encantada diwan? Nagtalinaad kami iti gukayab, iti sumagmamanong aldaw. Saan nga amo dagiti tattao, amay sa nga Encantada. Nila ang Hermano ti makaammo. Encantada diwan? Ituloy ko manan nga istoryaan. Noan niya tinapasamak iti sumarunong aldaw, Hercules. Nasken amaamom amin tinapasamak idi ununa na apanawan. Tapno nalaklakamton aparwaran, ti pannakabalin, ti datdatlag ang ipan tinuang. Nakasagana ak adumngag, Encantada diwan. Nasayaat nga rod no kasta, Hercules. Ala, ituloy kon ti agistorya. Nauli makan ti rabi. Saan maten ang nagparang ti ulag? Ngam delikado da ito'y apanagulimak na. Encantada diwan? Ha? Apay ang nakariing kapaylaang, Hermano? Saan ang makaturog? Nas ka na maturog kan. Saan arumbang nga agpuyat ka? Orean niya taramidag. Saan ang agtuglap? Anya? Tulungan kalangan nagbantay di Teruarte ko kayab. Encantada diwan. Aramidan nyo. Agtignay kayon. Kat agisaknap kayo itiriribok dito'y lubong dagiti tattao. Matungpal, reyna dagiti mangmangkit. Matungpal, reyna dagiti mangmangkit. Oray kasano ti panang bantay ni Encantada liwan kadagiti tattao. Saan ngagbaligi kada tayo? Gaputa di na maaramata na imbag ti pannakabalin na dito'y lobong dagiti tattao. Isagsagmak lang ni Encantada diwan ti bagina. Ti kayat ko amapasamak. Patayan nyo amin dagiti tattao, kat awan ti ibatiyo. Matungpal, reyna dagiti mangmangkit. Sana siya ti pagpungtutan day jay nga Encantada. Kanayon na alapdan ti kayat kong aramidan. Sige, agtignay kayon, adipan ko awakan ulan. Apaywak, nagsardang kamat ang nagtayab. Kan nagdiso kay iti abay ko. Jack, makita ti ayan dagiti tattao. Aniya? Nalabit, naglamangdan. Saan na mabalid? Pinanawak lang idi na minsan nga aldaw dagiti tattao. Gaputa mariknak o pimbigsa ti pan nakabalin ni Encantada diwan. Jack, ngarud makita. No sa dino ti ayan da ita. Nalabit ngayon lamang ni Encantada diwan, tapno masalak niban na. Nalabit akasta. Anya nga rod ti aramidan ta ita, ulag. Anya ba'y kuma, sa pulan tano sa dino ti ayan dagiti tattao. Wak,
Agsublitan iti ayan ni Reyna Mangmangkek. Wan, ulag. Talaga asaan ta masarakan. No sa dino ti ayan dagiti tattao. Kastamot tanday jay. Ngayon kantada diwan. Nalaing da nga aglamang. Saan nga ta? Makapungtot ka data. Ni Reyna Mangmangkek. No saan ta nga agbaligi. Iti pangibabaunan na kadata. Ilawlawag tanto kan kuha na ti amin. Sige. Kasta nga agpaiso ti aramiden ta. Ulag. Nariknak ti presensya dagiti kabusor. Inaramat ko ti panakabalin ko. Tapno saan da ama sa ti bara ti bagi dagiti tattao. Imbaglakit din ta imadayo damatlaang. Ngam saan kami ngagsigsigurado. Kabisado kun ti ugali ni Reyna Mangmangkek. Saan ngagsardeng dayjay. Aging gaadi na maaramid ti kayat na kanyak. Apay anak subli kayo ulag. Wak! Saan mi masarakan? No sa dino ti ayan dagiti tattao. Reyna Mangmangkek. Kasta nga agpaiso, Reyna Mangmangkek. Saan ka di anaingat ngayon bilin ko kada kayo? Apat ayan nyo amin dagiti tattao. Kastamot tanday jay nga inkantada. Pakawanan na kami, Reyna Mangmangkek. Nalaing dang aglambag Awan kay serbiyo ngay babaon. Kasan nyo amaramid ti bagbagak. Pasensya talaga, Reyna Mangmangkek. Ala! Datayo ti mangsapol kadakwada. Ulag! Wak! Sige! Reyna Mangmangkek! Saan agagangay daytoy atudo kakalugaran? Kitaan nyo! Nangisit ti danom ti tudo! Nakaskas daaw ngagpaiso. Agtalinag kayo lang iti unag ti gukayab. Saan arumbang nga mabasa kayo iti nangisit atudo? Sabidong ti danom ti tudo, kakabsat. Kasano ti panakaamong iti dayta, diwan? Kitaan nyo dagiti bulong ti kayo. Nalaylaydan. Huwag nagpaiso! Awan ti rumrumwar. Gapo ta delikado. Pinagtudo kiti sabido. Ti asino man na mabasa. Sigurado amatay. Sigurado na ita. Reyna Mangmangkek. Hey, matay amin ang dagiti tattao. Oray nalaing dagag lamang. Saan daman siyan ti sabidong atudo? Sigurado na ita. Reyna Mangmangkek. Wan, sigurado na ita. Manglukloko kayo kadi, ulag! Wak! Apay ngagpada kayo iti sungsungbat! Sika nga minwak, ang tutulad ka. Sika din ang tulad kanyak. Ulag! Awanan kayo iti bain! Aga pa kayo kit din iti sangwanak! Talaga asaan ngagsardeng ti tudo kakalugaran? Nangisit ti danom ti tudo! Basta awan ti rumrumwar. Kaya sino man na matamaan iti tudo. Matay. Nakabutbutang, diwan! Talaga nakabutbutang. Nalaylay amin ang dagiti bulong ti kayo. Kitaan nyo kakalugaran. Saan lang nga dagiti bulong tinalaylay? Iniinot moten amatay dagiti kayo. Saan ang mailawlawag ti mapaspasamak ita kakalugaran? Matay tayo amin no mabasa tayo iti nangisit atudo! Pinagsardang kundi makasabidong atudo. Nalabit anatay amin ang dagitagindag. Sigurado na ita. Reyna Mangmangkek. Sigurado na ita, Reyna Mangmangkek.
Day tamanan ti sungbat yu kanyak. Ha? Dahito yamin nga ulag. Noon nga ti imbagak. Isumot ti ibagana. Didak pabasulan si Kawak. Talaga nga aga pa kayo lata. Pasensyakan, ray namang mangkik. Amo konti aramida kada kayo. Gapota kanayon kayo nga agapa. Kanayon kayon tumatan nga agsinsinorot. Anya ti kahit mo asawan, ray namang mangkek. Aramatak tipan nakabalin ko. Kat kanayon kayon to nga agsinsinorot. Ha? No sa dino ti ayan ti maysa. Isumot ti ayan ti maysa. Anya? Makita yun to no anya ti mapasamak kada kayo. Kakalugaran! Nagsardangan ti Tudo! Agtalinaad kayo lang dito o nagtigukayab. Rumwarak! Nagturad ka matan arumwar, Diwan. Kasanon no adadakas ang mapasamakan ka. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak. Basta awan pa'y ti rumrumwar kada kayo di tigukayab. Sana bale, taado mo ti taraon ang naalami ka ni Hermano. Sige, Diwan. Ngam sa dino ti papanam. At dalabiit papanak. Ngam delikado no rumwar ka. Kita am dagiti kayo iti aglawlaw. Natay da aminan gapo iti nangisit atudo. Ulita, kakadwa. Awan ti rumba nga pagdanagan nyo kanyak. Agbati ni Hermano. Kat isupay lati mangidaulo kada kayo di tigukayab. Agparang ka, ray namang mangkik. Amok nga da ka lang iti aglawlaw ko. Kunakun kat, nga da ka lang iti aglawlaw ko. Agparang ka kat aglaban ta. Ulit at manan nga ibagakan ka, enkantada Diwan. Awan mo't serbina na paragakan ka. Gaputa dinak mo't lakitaan. Basta agparang ka, kat data ti aglaban. Aday ta! Nagparang akon. Kitaan nak nga rod, enkantada Diwan. Di kag dumog. Uray saan ka kitaan? Kabaulak ti lumaban kan ka. Anya kumate aramidam, enkantada Diwan. At dapay la nabat-bati apan nakabalin ko. Kat kabaulan ka aparmakan. Di nakatawan, ray namang mangkik. Kasla dabaol mo alumaban kanyak. Daytoy ti parakan ka. Tawas! Sana nagdiso kanyak ti danog mo. Mariknak ti presensyam, ray namang mangkik. Nga uray saan ka kitaan. Sa bagay, day tamot at talaga ti pan nakabalin mo, enkantada Diwan. Marikrik-nam ti presensya. Anya tinaramit mo kanyak? Inaramat ko ti pan nakabalin ko. Katin-inot kay tan amaparmak. Saan? Isinak ti karkarmam, enkantada Diwan. Di mo aramidan daytang, ray namang mangkik. Pag sinag ti karkarmam, tapno awanan ti laban mo. Di nakpagpungtutan! Anya day siya marinak, na idumduma a kinapigsa. Wan! Ray namang mangkik! Ti amom nga ta! Katawan bilag ko dito'y lobong dagiti tattao! Oh, kasano ang napasabak day ta, enkantada Diwan. Binulod ko tipig sa tinuang ray namang mangkik. Anya! Naglaok ti kinapig sa tinuang kan ti kinapigsak. Isu nga dalaban ko kan ka! Oray tinuang kat binulod mo ti pigsana! Wan! Ray namang mangkik! Agpukaw ka manan, enkantada Diwan! Isulatan ti aramidam! Dayto'y tinapig sa adano.
Marigatan ka lumaban kanyak na di nakmatkit kitaan. Kitaam ngamin na naimbag ni Rupak. Tupulos aramidan dayta, Rey namang mangkik. Apay, di mo kaya ti agbalin abato. Awanan ti adupay asao. Daytoy pay. Oops! Saan ka nagbaligi? Inkantada diwan! Saan ang mabalin? Kabaulam alisyan dagiti danog ko? Kamagan ka! Di magmusmusan! Ay namang manggit! Kakalugaran! Nagadungaulan! Punyag peso! Anya taramitin tayo! Patayin tayo dagiti nagadungaulag! Wan kakalugaran! Agtitinulong tayo bang patay ka dagiti nagadungaulag! Urayan niya tiyar aramidan niyo. Saan maibos apatayan dagiti nagadunga ulag apasurot ko. Kita dagiti tao. Mabutbutang dan. Wan amok. Saanan arumbang nga ibagam kanyak dayta. Mabutbutang dan. Gapo ka dagiti ulag apasurot mo. Inulit mo manan ti bagbagam. Wak ka talaga. Saan kumot nga inuulit ti ibagbaga? Sumardang kanwak. Ayan di rin namang mangkik. Madama, amakilablaban kini engkantada diwan. Anya? Pinanawak ida nga aglablaban. Awan matlat sirbina no bantayak ida. Gaputa ang mukmutlaang. Amaabak ni engkantada diwan. Sabagay matkit di ah. Agtali na udak laangan ditoy. Abay mo. Katbuyaon ta dagiti tattao ang marigrigatan. Amang patpatay ka dagiti pasurot mo nga ulag. Wanwak. Ti asino man amatok kawan kadagiti ulag. Matay. Nakaskas daw! Ad-adda pumigbigsa ka, engkantada diwan! Gapo na ito iti kinapigsa tinuang kanti panagpungtot ko! Sana mabalin! Kunak no awanan ti baal mo dito'y lobong dagiti tattao! Limitado lang ti aramida kray namang mangkik. Ngam sakbay amapukaw kanyak ti kinapigsak. Siguraduak amaparmakan. Anya! Buyaam ti aramida kan ka. Ray namang mangkik. Dadan ka iti espada! Wan, Ray namang mangkik. Daytoy nga espada ti bang parmakan ka. Saan? Sana mabalin! Apay nagbutang ka nakakita iti espada. Espada dayta! Day di prinsipe si Matar! Ammo matlagayam, Ray namang mangkik. Nabilag kay taga-espada! Naska na makalibasa! Di mo marami dayta, Ray namang mangkik. Aging nga igam ko ti espada. Masurutak amin na papanam. Anya! Nagsubli kay tilubong tayo nga immortal. Awanan ti laban mo kanyak. Kaputa na pigsatipan nakabalin ko ijay. Maparmak nga tan ni Rena Mang Mangkik. Gagayem, diyo liwan na dinggen tituloy ti makalawas a serye tayo Anapolwan. Team Mortal akabusor ni Encantada Diwan. Dito'y drama tayo. Hercules! Insurat ni Sagani Yalong Bulliser. Kan iti direksyon ni Bergie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Hercules! Agyaman kami itingkay panang tarabay.